Usted me dice, cuente. Échalo. 1, 2, 3. Échalo. La bulla de los carros, va, la bulla. Cuente, a ver. Échalo de una vez sin contar. Suspendemos golpes. ¿Qué quiero que le haga? Tienes el bueno. La movida ahí entre toda la vara, ve al toque. Sí, no, sí, cambiamos. Vamos a ver, dijo el Diego que nunca vio. Y aquí con la payalada que ya. La retajila. Ya, tonto, parece una muerte. Ya, compa, Aldo Mero. Ahora se viene la tajila. Ve, ve.